Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 18 Out. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, lapolis i ankor pe fer son lanket dan ka sa pti baba ki ti ganny ranmase dan bin Roche Caiman yer, e antretan se servis sosyal ki'n pran sarz sa pti baba. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, i ankor pe mentenir de alert sekirite pour pasaze lo lanmer e pour bann nazer, apre ki in dir i satisfe avek fason loperasyon sekirite in deroule pandan lafet La Digue. Bann desizyon kle ki anliny avek lazanda Sesel konman en pti leta zil Afriken ki pe devlope in parmi size dan lentervansyon Prezidan Ramkalawan kot 42yenm Some Ordiner SADC pour bann sef deta e sef gouvernman ki ti pe fer Repiblik Demokratik Kongo. Departman Lenvestisman in amann regilasyon lenvestisman isi Sesel pour bann letranze. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Direkter Servis Sosyal Beryl Laboudadon i dir ki sa pti baba, en pti garson ki ti ganny trouve dan en bin Roche Caiman yer, i byen. E se servis sosyal ek servis lasante ki pe pran swen avek li. Sa pti baba i pez 3.5 kilo e pour le moman i napa okenn problenm medikal. Alors ki lapolis pe fer son lanket lo sa ka, Madanm Laboudalon i dir ki servis sosyal i ankor pe deside ki pou arive avek sa pti baba. Se yer apremidi ki en pti baba, en pti garson ki'n fek ne, ti ganny trouve dan bin dan vilaz Roche Caiman, pa lwen avek sant kominoter. Sa pti baba ti ganny anmennen lopital pour ganny swen neseser. Direkter Servis Sosyal, Beryl Laboudalon, i dir ki sa pti baba i byen, i pez 3.5 kilo e ki servis sosyal pe deside ki pou arive avek li. Nou departman ansanm avek Minister Lasante, nou bezwen travay en pti pe pre pour nou konnen ki pou arive avek pti baba. Me selman parey ou konnen la, i annan en lanket ki pe go on pour nou kapab idantifye sa pti baba, idantifye lekel son paran. Posibleman pti baba pou'n pare pour desarze avan ki lanket i fini. E lo nou kote nou bezwen fer serten provizyon pour vwar, par lefe la ki i anba lotorite, ki vedir nou, nou bezwen deside ki pou arive avek li, kote nou pou plas li. Me selman nou bezwen plas li en landrwa kot i byen. Sa pou either avek manm lafanmir, manm lafanmir definitivman sa pou determinen apre lanket. Si pa manm lafanmir, pou bezwen al dan en foster care placement oubyen al dan en homes. Nou pa ankor deside ki pou arive, me selman nou garanti ki i pou al en landrwa ki byen, ziska ler tou keksoz i determinen. Dapre nouvo lalwa leta sivil, se Direkter Servis Sosyal ki pou bezwen deklar sa pti baba e lotorite i annan 60 zour pour fer sa. Son non ek son sinyatir i pli tar kapab sanze. Madanm Laboudalon i dir ki depi yer, bokou dimoun pe telefonnen pour demande si zot kapab adopte sa pti baba, me ki servis sosyal i annan son prosedir ki bezwen swiv letan i konsern adopsyon. Parfwa, nou konnen lanket i pran letan, e parfwa menm i pa abouti dan nanryen pour lotorite konnen lekel fanmir sa pti baba. Eski adopsyon i en opsyon pour li, dan lesans ki si lanket i pran tro bokou letan, apre dimoun ki ti annan lentere pour adopte li, perdi sa lentere, konmsi ki vreman opsyon sa pti baba i annan li? Sa pti baba, nou pou get li parey nenport ki pti baba ki bezwen en lakour. Vedir ki si nou pa arive idantifye son fanmir, i pou bezwen al dan en plasman ki servis sosyal i gete, tel ki foster care. Adopsyon, parey dan tou ka plasman pour zanfan, i en opsyon, sirtou bann pti zanfan, pti baba, ki en pti pe pli pti, pli tann. E pour adopsyon, nou annan lalis bann prospective adoptive parent, vedir bann paran, bann dimoun ki'n vin devan, ki'n montre lentere pour adopte zanfan. E lo kote nou, nou gidans, se ki sa bann dimoun i bezwen ganny interview, ganny assess, zot ganny deklare fit. Savedir lo nou lalis nou annan deza en group dimoun ki fit for adoption. Ler i fit pour adoption, pa vedir nenport ki zanfan. I annan dimoun ki dir i le ti baba, i annan dimoun ki dir i le mwayenn 3 an montan, i annan ki dir i le ti fiy, i annan ki dir i le ti garson, i depandan. So, ler sa letan i arive, si i pou bezwen ganny adopte, sa travay ki nou bezwen fer, legzersis nou bezwen fer, se i match sa ti baba avek en prospective adoptive parent. Me selman, servis sosyal pa deside lo adopsyon vreman. se lakour, sa en zafer legal. Ler letan pou arive, si sa ki pou arive, parey dan nenport ki ka mon kontinyen dir, se nou, nou pou bezwen anmenn en rapor devan lakour, kot nou pou fer nou rekomandasyon, lakour, bokou fwa, i kapab adere avek nou, aprouve, me i annan ka osi ki kapab rezet nou rekomandasyon. Nou'n sinyen en konvansyon ki apel Hague Convention. E dan sa konvansyon, nou annan bann best practices avek prosedir osi, ki determinen a ki letan ki nou fer prosedir pour en zanfan ganny adopte enternasyonalman. E dan nou prosedir, se ki ler napa okenn lezot opsyon lokal, se sa moman ki nou konsider international adoption. Madanm Laboudalon in osi azoute ki sa bann ka kot pti baba i ganny abandonnen pe ariv pli souvan. In alor lans en lapel pour dimoun vin rod led kot servis sosyal, olye pran sa desizyon pour abandonn en pti baba. Nou kapab dir i vin en pti pe pli souvan ki nou ti pe rekorde avan. Par egzanp, lannen pase nou annan de lanmor, e nou annan ankor ka abandonnen kot pa'n zanfan, sa pti baba pa'n mor, ki social services in antreprann. Sa enn, enn ankor ki, thanks God, i vivan. Wi, in ariv dan latansyon medya, me selman i annan ki pa ariv dan latansyon medya ki nou pe deal avek dan nou travay toulezour. Sa i en lapel konmsi ki mon pou ozordi dir bann paran ki dan difikilte, ki zot in war zot ansent, pour en rezon ou en lot, zot santi zot pa kapab gard sa zanfan. Konmsi pa deside pour termin lavi sa zanfan. Plito vin kot nou. I annan ka ki'n arive. Vin kot nou, nou a deside ansanm, nou a fer desizyon ansanm lo ki pou arive avek sa pti baba pour donn li son lavi, akoz i annan lezot opsyon. I pa zis opsyon detri lavi en inosan. E sa pour nou, nou pran li serye akoz i en child protection issue. Sanmenm sa nou annan en child protection investigation going on akoz nou manda se ki fer sir ki tou zanfan i byen. Se en gard Barry Agricole ki reste dan distrik Roche Caiman ki ti tir sa pti baba dan bin. Sa pti baba ti'n anvlope dan en servyet. Msye Agricole, ki pa reste tro lwen kot sa pti baba ti ganny vwar, i dir ki sete en pti fi ki ti'n tann plere dan bin ki ti enform dimoun dan lakominote, e la i ti vini pour asiste e tir sa pti garson dan bin. Se avek lemosyon ki Msye Agricole ti rakont nou ki mannyer i ti esey sov lavi sa pti baba. Ki pli fer mal ankor, mon pe demann mon lekor Bondye, in gete si annan en dimoun ti vini ek en ponnyen salte, ti debout deor, ti anvoy lo bin, sa pti in fini perdi son lavi. Sa pti pti wa, i malere konmsi Bondye in fer mon pas la, vin tir li dan sa bin la. Aprezan annan dimoun ki ti pe dir mon pa tire, les li la menm, pa tire, les gard vini. Dimoun ki pa ti konnen si mon dan lapolis, prezan i vini dir mon pa bezwen tire, mon tire. Ler mon tire, mon la, msye marse, konmsi mon ganny en pti pti koumsa, dan bin salte byen kwi. Apre lanbilans in vini, in asiste li, in anmenn li lopital. Pa en pti ki'n narge, se en pti ou a krwar ki zot in poz li dan bin. I pann li latet anba. Ou'n al war li lopital bomaten? Bomaten, 7 er, mon'n ale, mon'n war li. Ler mon get li, i pa parey ler i ti dan bin konmsi. I ti'n bennyen byen prop, i ti pe dormi. Ler mon vini, kan madanm i dir mon, be, i pe dormi, ou ki'n anmas li, mon dir li, wi. Be i dir mon, be, yer swar in gel en pe, apre in al. Be ler mon pe koz ek madanm, i bouze en kou, madanm, be pour ou, akoz i bouze ler ou pe vini, mon anmenn en pe lenz pour li, en pe keksoz pour li. E pandan ki lanket i kontinyen pour konn idantite sispe dan ka kot sa pti baba ti ganny dekouver dan sa bin Roche Caiman, zis apre son nesans yer, sa fiy ki son portre in ganny sirkile lo rezo sosyal konman responsab pour sa aksyon i konpletman inosan. Lapolis in kestyonn li e in pas atraver serten prosedir medikal ki'n konfirmen ki i napa nanryen pour fer avek sa ka. Swivan sa devlopman, lapolis pe averti e dekouraz dimoun poste portre zot kanmarad malisyezman, san levidans konkret e avek move lentansyon. Sa kolaborasyon e lasistans ki lapolis par kont pe kontinyen demande avek manm piblik, se lenformasyon kredib ki pou ed li etabli vre koupab dan sa ka yer e lezot ka kriminel serye ki i fer lanket ladan. Dan en lot ka separe, en zonm 31 an ki reste dan Nor Mahé in formelman ganny sarze yer devan lakour mazistra pour lofans labi seksyel lo en pti fiy 11 an. Sa akize ti komet sa lofans pandan mwan Zen e in ozordi ganny large apre ki in arive pey en kosyon 6000 roupi ki ti enn parmi kondisyon ki Lakour Mazistra ti'n enpoze lo li pour son laliberte provizwar. Sa akize ki pa sipoze enterfer avek son viktim, in bezwen siny liv lakour kot lapolis dan Lendi e Vandredi e i pou repas ankour le 8 Septanm. E en garson 18 an ki reste Anse Norde in formelman ganny sarze devan Lakour Mazistra yer pour lofans tretman vyolans apre ki i ti menas son partner avek gran kouto le 14 Out. Sa akize in ganny large lo kondisyon e i pou repas ankour le 30 sa mwan. En loperasyon resers pe fer La Digue pour rod en viziter, en zonm ki ti ganny raporte manke bomaten. Dapre lapolis, sa zonm ti kit letablisman kot i ti pe reste ver 11h30 yer bomaten e ti diriz ver Anse Coco. Lapolis in osi dir ki kondisyon letan ki pa favorab pe fer sa loperasyon difisil. E lapolis ti ganny alerte ver 9h15 bomaten ki en msye 63 an avek nasyonalite otrisyen ki ti pe reste kot Le Relax Beach Guest House La Digue ti raporte manke. Sa msye ti dernyen ganny vwar ver 11h30 bomaten yer. Dapre lenformasyon ki lapolis ti ranmase, sa msye ti pe sipoze al lo trail Anse Coco. Lendikasyon i montre ki sa msye i ankor vivan akoz in rantre an kontak avek lapolis. Sa loperasyon resers in enplik zofisye lapolis regilye, zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, sivilyen, lapolis lamarin e bann personnel militer sorti Mahé ki pe osi asiste. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, i ankor pe mentenir de alert sekirite, enn i konsern sekirite bann pasaze lo lanmer e lot i lo danze pour naze dan lanmer. Sa i sirtou dan sa moman letan kot lanmer i en pe move. Sa lotorite in osi dir ki lafet 15 Out La Digue in deroul byen e napa okenn gran lensidan lo lanmer otour sa zil pandan sa peryod lafet relizye, apard de lensidan obor Mahé. Lafet La Digue le 15 Out i ordinèrman atir en kantite viziter lo sa zil, Seselwa konman etranze. Lendi pase, lotorite in estimen ki anviron 10 000 dimoun ti vizit sa zil pour partisip dan lafet Assomption. Laplipar zot in vin atraver servis ki bato Cat Cocos i ofer, sorti Mahé ek Praslin. Pour en pe letan, serten dimoun ti pe pran risk pour vin lo sa zil dan bann pti bato. Me depi 2016, apre plizyer lensidan kot dimoun in noye, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, in toulezan ranforsi sekirite pour evit repetisyon bann trazedi parey. Sa lannen ankor, lotorite ti'n restrikte bann pti bato avek pasaze pour fer sa traze. Sef Egzekitif SMSA, Kaptenn Jocelyn Valmont, i dir zot satisfe mannyer keksoz in deroule, menm si ti annan de lezot lensidan lo lanmer obor Mahé. Swivan sa restriksyon ki nou ti fer sorti avan sa levennman, nou ti restrikte bann bato anba 7 met pour fer sa traze between Mahé, Praslin e La Digue. E sa in vreman ganny respekte. Kot nou pa'n vwar bokou sa bann pti bato parey nou'n witness oparavan, kot zot, dimoun i pran bann pti bato, i ranpli e mont La Digue. I ti napa preski ditou ki'n ganny raporte. Sel lensidan ki nou'n anrezistre, me par kont pa La Digue, se ti enn Mahé, ki kot en bato lapes ti capsize, e i ti annan li set manm lekipaz abor, e malerezman son skipper in noye. Apre osi, Mahé, nou ti annan en lensidan kot en bato avek son pasaze ti pe pran delo, e erezman osi in ganny asiste par en lot bato, e osi Coast Guard in entervenir pour kapab asiste. Kaptenn Valmont i osi dir ki pandan sa letan kot lanmer i move, zot ti fer sorti de alert sekirite ki ankor reste an fors. Zot pe ankouraz bann bato pour ranforsi plis mezir sekirite abor e osi kot bann lans. Mwan, mon ti a swete ki even 28, pa 28, si ou dan en pti bato, ou servi ou life jacket, ou pa konnen ki kapab arive, akoz i annan pasaze ki ou pe anmennen, touris ki ou pe anmennen, zanmen met son lipye dan delo sale. So you have to be careful. Si ou'n pran, sepa, kat, senk, sis touris, e i ariv en pti lensidan, kot ou war ou bato i savire, sa dimoun pa dan life jacket, i pou perdi son lavi. Me par kont, si i dan life jacket, omwen i a nobou reste afloat until lasistans i kapab ariv kot li. Nou'n fer sorti de alert. Enn, mon ti ganny sans al vizit Grand Anse La Digue, kot vreman laba lanmer i vreman, vreman, vreman move. E par kont, letan nou ti arive, nou ti war touris pe antre dan delo sale. E mon ti dan prezans lifeguard, e lifeguard deswit ti enterveni. E osi, nou'n fer le neseser kot lifeguard pe entrodwir paviyon rouz pour li, pour zot mete lo lans. E sa paviyon rouz, parey sa alert in endike, ler ou war sa paviyon rouz in pike lo lans, savedir ou pa ganny drwa al dan delo sale. So sa osi nou'n fer sorti sa alert pour eksplik manm piblik, anmenmtan touris as well, pour dir letan ou war sa paviyon rouz la, ou pa ganny drwa antre dan delo sale. Nou ti kontakte lapolis pour ganny zot reaksyon lo ki mannyer loperasyon sekirite lo zot kote in ale, e zot in dir ki zot ankor pe anmas lenformasyon. Zot dir zot pou donn plis detay pli tar. Nou kontinyen avek nouvel. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer de lentervansyon pandan 42yenm some ordiner SADC pour bann sef deta e sef gouvernman ki'n terminen tar yer swar. Son lentervansyon in lo bann desizyon kle ki anliny avek lazanda Sesel konman en pti leta zil Afriken ki pe devlope. Sa de desizyon ki Prezidan Ramkalawan in soulinyen, premyerman, lirzans pour bann bezwen sekirite maritim ganny adrese dan sa rezyon, e lamannman trete SADC lo transformasyon Forum Parlmanter SADC pour vin SADC. Letan i ti fer komanter lo politik e sekirite sa rezyon, Prezidan Ramkalawan ti met lanfaz lo lenkyetid Sesel konmkwa sekirite maritim i reste touzour en menas pour sekirite nou pei e en size enportan pour kontinan Lafrik an zeneral. Prezidan i dir ki vre ki menas par pirat an deor lakot Somali in redwir konsiderableman, me Sesel i santi li konsernen par bann nouvo menas dan nou rezyon. Par egzanp, was Losean Endyen in vin konman larout prensipal pour trafik drog danzere. I osi landrwa kot i ankor annan aktivite lapes ilegal e san okenn regilasyon, san oubliy trafik zarm. Prezidan Ramkalawan ti azoute ki nou losean pe ganny polye par bann salte ki ganny large ladan, e sa pe kontribye pour anpwazonn nou losean e met nou lavi an gran risk. I kontinyen an dizan ki finansman pour sa bann aktivite ilegal i sorti atraver bann aktivite kriminel tel konman trafik drog e zarm. Dan son ladres avek bann sef deta e bann sef gouvernman, Prezidan Ramkalawan in propoz en seri rekomandasyon avek sa some, enn bann rekomandasyon ki ti pli tar ganny adopte konman enn parmi bann desizyon kle dan stratezi SADC pour devlop son sistenm sekirite maritim. Dan son dezyenm lentervansyon, Prezidan Ramkalawan in felisit SADC pour sa gran progre ki in fer pour transform Forum Parlmanter SADC pour li vin Parlman SADC. I dir ki sa i non selman montre leadership par bann pei manm, me i osi montre ki zot vreman krwar dan demokrasi parlmanter e ki zot siport sa nosyon korperasyon ant bann parlman diferan pei SADC i neseser pour akonpli entegrasyon rezyonal. Prezidan i dir ki sa transformasyon sorti konman en forum pour vin Parlman SADC pou san okenn dout amenn bann pei sa lorganizasyon rezyonal pli pros avek kanmarad. I pou osi ede dan lenplimantasyon bann proze a lonterm. E sa i konpri lentegrasyon polisi sosyal e ekonomik. Swivan bann deliberasyon, bann sef deta in adopte kominike final pour sa 42yenm some ordiner sef deta SADC. Zot in osi aprouv plizyer rezolisyon, osi byen ki lamannman avek trete SADC. Lo non Sesel, Prezidan Ramkalawan ti siny sa dokiman neseser pour transformasyon Forum Parlmanter SADC pour vin Parlman SADC. Prosen some sef deta e sef gouvernman SADC pou fer Luanda, Angola, lannen prosenn. Departman Lenvestisman in konmans en seri rankont avek kozri pour familyariz son bann partner lo S.I. 76, regilasyon ki gid lenvestisman etranze isi Sesel. Premye rankont in avek lotorite license e rezistrar. Plizanpli, i annan plis etranze ki pe montre lentere pour envesti dan biznes isi Sesel. Me pour fer sir ki Seselwa i toultan annan lespas e posibilite pour fer biznes, i annan restriksyon lo kwa e dan ki domenn etranze i kapab envesti. Par egzanp, dan domenn legal, kontabilite, odit e telekominikasyon pour nonm enn de, etranze i kapab envesti lo zot menm. Dan biznes tel ki restoran avek mwens ki 21 latab e lotel ant 16 a 25 lasanm, la, bann etranze bezwen partner avek en Seselwa ki annan mazorite par dan lakonpannyen. Tousala in enskri dan S.I. 76 2022, regilasyon pour lenvestisman dan Sesel. Sa regilasyon i ranplas S.I. 148 2020, kot i annan serten sanzman. Anliny avek sa, Departman Lenvestisman in konmans kozri ek sansibilizasyon avek diferan antite pour met zot azour. Sa in konmans avek lotorite license e rezistrar. I annan en pe krentif kekfwa ki nou'n ouver tou sekter ek etranze e pour napa lespas pour Seselwa fer biznes. Sa gran serk i reprezant tou bann posibilite aktivite ekonomik ki egziste, dapre sa lalis ki UN in fer sorti, sa ki apel CPC list. E si ou get ladan, ou pou war pour dir, i annan sa first schedule and the second schedule kot en etranze i ganny drwa fer. E ou pou war pour dir, dapre sa vizyel la, i pa tro bokou. Akoz si nou ti met sa, i pou sote de santenn aktivite ekonomik ki ti pou ouver. Me nou pa'n ouver tou, nou'n ouver zis sa bann sekter ki sa, alepok ki ti ganny negosye, ti vwar nesesite pour ouver dan tourism, dan ledikasyon. E dan sa dezyenm schedule, i zis serten aktivite ki nou'n dir, si zot pou vini, zot bezwen en Seselwa ansanm ek zot dan sa biznes. So, ankor pe ouver loportinite pour sa Seselwa kapab enjoy knowledge transfer, technology transfer dan sa bann sekter. E dan sa RIP, se bann en nonm aktivite ki nou dir, be, sa i a laporte deza, a laporte Seselwa. So, nou pa bezwen ankouraz etranze vin ladan. E sa se prensip sa bann regilasyon ki'n sorti. E ENT, akoz nou'n menn li la, se ki ou fer ek sa bann lezot aktivite ki pa tonm dan sa bann lalis ki deza kler. Nou pa kapab dir non, akoz i pa rezerve, nou pa kapab dir wi, akoz i pa ouver. Me selman anmenmtan nou bezwen analize pour gete, be, eski sa servis ki sa dimoun pe anmenn Sesel, eski i pou benefisye lekonomi, eski i pou benefisye konsomater Seselwa? Si wi, nou bezwen evalye sa, e sa ENT, sa Economic Needs Test. Savedir i annan bann kriter kler ki ganny mete pour evalye benefis ki sa bann potansyel biznes i kapab anmennen pour pei. E si i montre pour dir klerman i pou anmenn keksoz, then i a pase, i a ganny drwa fer. E si non, i pa pou ganny drwa fer. Departman Lenvestisman pou kontinyen sa bann rankont e diskisyon avek lezot antite. Manm piblik in donn zot reaksyon lo laz mont scooter e moter, sa i apre plizyer aksidan fatal ki'n arive Praslin. Responsab lapolis pour rezyon Praslin La Digue, Sirentandan Ned Waits, i dir ki se bann zenn ki pe fer plis aksidan e ki zot bezwen met bann akseswar ki pou protez zot letan ki zot lo moter ouswa scooter. Praslin in rikord plizyer aksidan scooter e moter depi 2018 e ladan trwa ti fatal. Rikord i montre ki depi 2018, in annan de aksidan moter e de aksidan scooter. 2019, in annan sis aksidan moter e trwa aksidan scooter. 2020, in annan trwa aksidan moter, ladan enn ti fatal e en aksidan scooter. 2021, in annan en aksidan moter ki ti fatal e en aksidan scooter. Sa lannen, ziska prezan, in annan senk aksidan moter, ladan enn ti fatal e en aksidan scooter. Bann dimoun ki'n koz lo sa size, i dir ki laz mont scooter e moter isi Sesel i devret ogmante. Dan apepre 2 an pase, nou pe involve dan en kantite bann aksidan moter. Mwan, mon krwar i ler pour Leta fer monte laz ki pou donn zot pour zot mont moter, parski sa bann laz i en pe tro ba, bann 16 an. I devret fer li monte parey license loto, monte koumsa ki nou ava evit en pe sa bann aksidan, akoz bann marmay pa kapab pran responsabilite. Konman en dimoun ki mont moter osi, semen danzere, nou tou nou bezwen pran nou responsabilite. Laz, letan mon gete, wi, i devret monte 18 an kanmenm. Akoz kanmenm en zenn li, 16 an li kanmenm i napa license, i ti abiye 16 an. Mon kapab mont moter lo semen. Bon, mon lopinyon pour mwan se ki sa bann marmay ki pe mont moter ek skouter, fodre zot mont li byen. Apre, parey bokou dimoun pe dir, lo kote laz ki sipoze ganny get lo la, wi, demande gete. Kekfwa fer li mont en pti gin pli o, kekfwa marmay ava en pe pli matir pour mont moter. Akoz bokou zot fer bokou neglizans. Si ou ti mont li byen, kekfwa i pa anmenn nou byen. Me si nou pe mont li mal, i pa anmenn nou mal, definitivman. Zabitan Praslin, Rosemay Cresswell, ti perdi son fiy, Vanessa Cresswell, dan en aksidan moter ki ti arive le 20 Oktob lannen pase. Ler mon ariv vizavi kot Ramajayan, li pase lo moter. Pa ni vit, mon rapid sa lo son lazanm. I pase. Prezan mon dir la, si i ti'n war mwan, i kontan, ler i war mwan la, i fer mwan. Kanmenm pti bout, i pou fer mwan mont lo moter ek li. Akoz toultan i annan de helmet, i annan en helmet pour son piti ki al lekol dan bomaten. I pa'n war mwan akoz mon'n pas par andan kot Ramajayan. Prezan, zis konmsi mon tonm lo pon kot cable la, mon war tou transpor i arete sel kou. Prezan, mon dir la ki'n arive ankor dan mwan menm, mon mars en pti pe pli vit. Prezan, de garson, de zenn garson, i konn dir, zot apel li Pepsi, bon, lanmen, tou dimoun i apel li Pepsi. I vini, i dir, "Manman," i vini debout devan mwan, i dir, "Manman, mi sorry." Zot tou apel mwan manmi, bann dalon, bann sa. Mon dir li, "Sorry, pourkwa?" I dir mwan, "Sorry, manmi, Pepsi." Prezan la i dir mwan Pepsi. Prezan mon pa ni konnen, mon dir, "Pepsi pa fek pase la, ale." Prezan mon mars pli vit. Zanmen mon pou bliy sa sight. Ler mon vini, mon war mon piti ater. Ater pa pe bouze. Prezan, mon pa kapab al pre, prezan lapolis, ni lapolis, ni lanbilans, nanryen pa ankor arive. Prezan, mon debout la menm dan semen, dan milye semen, konman dimoun en kantite. Prezan, mon krwar annan en dokter, Indian Ocean la. Sa dokter i sorti, i vini. Mon war li tonm obor Vanessa. Mon pe get li avek li. Ler mon war li tap Vanessa koumsa, i fer koumsa. Mon dir, mon piti in fini mor. Lo son kote, responsab rezyon Praslin e La Digue, Sirentandan Nedwidge, i dir ki bann zenn ki pe fer plis aksidan e ki zot bezwen pran zot responsabilite pour met bann akseswar ki pou protez zot letan ki zot lo moter swa skouter. Lo nou kote lapolis, nou vwar lo bann zenn, pa zis zenn ki mont moter, me selman zot en pe pli involve dan bann aksidan ki nou annan. E mon krwar se zot bezwen pran en pe sa prekosyon pour met safety avan. Ler mon pe koz safety, mon pe koz depi lo gears ki nou mete ler nou al lo moter. Kekfwa ler nou met en pti kasket akoz i stylish, i trend, larestan pe mete, i pa neseserman protez ou si ou tonbe. Oubyen nou pe met en sandalet, en pti konn son kout, ki si ou tonbe, ou pou ganny bokou injury, bokou blese. Mon krwar sirtou moter, i sipoze annan son bann gear ki ale apropriye pour en moter. E nou pe demann bann dimoun ki deside pour mont moter, servi li konman en mwayen transpor pour kapab bouze from en destinasyon to en lot. Not pa en keksoz pour fer sport or monte letan ou anba lenfliyans sibstans. Lo kote CC, anba 18 an, ou kapab mont 125 CC. E sa i ganny fer akoz ou ankor novis. Ou pa ankor ganny leksperyans semen, ou pa ankor ganny leksperyans moter, e moter i lo de larou, i fasil pour perdi lekilib, sirtou letan ou pe pran bann bend. E i donn ou en kantite CC akoz i less powerful, pour les ou aprann monte byen, eski ler ou'n kalib, ou'n annan serten leksperyans, ou kapab al lo bann CC en pe pli o, ki en pe pli powerful, ki en pe pli vit. Me kanmenm sa moter en pe pli vit. Sesel partou nou annan bann limitasyon lo ki kantite speed ou sipoze servi dan diferan area. E i enportan ki bann motoris i kontinyen kit antet pour dir sa bann limit i la. E nou reste lo Praslin, en nesans ki rar, de koson ki ne kole e kanmarad. Sa ti lo laferm Msye Lon Rose, Côte d'Or, Praslin. Sa de pti koson ti ne Vandredi pase, me zot pa'n sirviv. Sa manman koson in ganny senk lezot piti ki vivan. Msye Rose i dir ki i ti remark sa zis apre nesans. Mon'n remark sa ler koson ti pe ganny piti, de vera, ganny de pti vera. Le 12 ki ti gannyen. Konmsi en keksoz rar, premye fwa i arive a. Siamese twins or conjoined twins, i en bann ka ki arive vreman rar dan zannimo, ok, sirtou zannimo livestock. Ok, lo en zournal ki'n sorti le 24 Fevriye 2020, zot ti fer zot analiz ki dir pour dir i annan enn dan sak 100 000 zannimo ki ne avek sa kondisyon conjoined twins, ok? Akoz ki i pa sirviv? Bon, resers i montre ki zot, i dir ou i annan 18% of conjoined twins ki survive, apre approximately 35% zot mor soon after 24 hours after death. Ok? Pour ka lanmor ki, sa ki mon konnen se ki si zot pe servi menm organ, ok, petet leker, dizon leker i arete dan enn, definitivman sa lot osi pou mor akoz sirkilasyon in fini koupe, i pou napa sans pour li sirviv. Ok? E menm zot pe share menm organ, sa osi i kree konplikasyon pour kapab partaz nitriyan dan toulede kote lekor. Whereas si zot ti pou endividyelman, enn par enn, zot ti pou annan zot pli gran sans sirviv. Ok? E ankor mon fer resorti, si zot ti'n kol lapo pour lapo, zot organ ti separeman, sakenn son organ, sakenn son leker, sakenn son lungs, liver. La zot ti pou annan sa pli gran sans sirviv, petet apre en surgery. Me dan sa ka koumsa, ki ou war in evidan, zot in mor soon after birth, se sa ki'n arive. Nou annan en nouvel spor aprezan. Sa lannen i fer 40 an depi ki premye lakours windsurfing Mahé Praslin ti ganny organize, sa ti an 1982. Pour komemor sa lokazyon, Lasosyasyon Yachting Sesel pe organiz plizyer aktivite pour konplemant sa levennman. Apard lakours tradisyonnel windsurfing ki ekspekte fer sa Sanmdi le 20, depandan lo kondisyon letan, en seri lakours wind e kitesurfing in ganny progranmen lo Praslin, apele Airtel Praslin Slalom, en seri lakours ki'n ganny sponsor par lakonpannyen telekominikasyon Airtel. Airtel i osi enn parmi bann sponsors sa lakours wind e kitesurfing Mahé Praslin. Nou'n deside pour nou organiz sa levennman son Mahé Praslin menm, crossing, e apre fer en semenn ou 4 zour konpetisyon apre sa Mahé Praslin, pour nou fer sa konpetisyon otour bann bwe, nou apel sa slalom, Praslin menm. E sa i le 23 ziska son Vandredi le 26, pandan 4 zour. So nou pou annan bon pe race otour bann bwe. E pou fer premye fwa ki nou pou organiz konpetisyon enternasyonal windsurf e kitesurf lo Praslin. Toultan nou'n fer Zwe de Zil, nou'n fer Regional Championship, be i ganny fer Mahé. E nou'n fer Mahé Praslin avek bann partisipan etranze, me selman i en race ki konmans Mahé e i fini Praslin. En proper event Praslin, kot i annan partisipan enternasyonal, premye fwa nou pou fer. Ziska ler, 30 partisipan in fini anrezistre e konfirm zot partisipasyon, enkli trwa Reyonnen ek trwa Morisyen, ensi byen ki kat windsurfers junior sorti Praslin. Rikord ki annan pour bate Sanmdi i 57 minit 51.62 segonn, mete par Stephen Stravens an 2002, sa letan i ti aze 27 an. E nou'n ariv alafen sa bilten pour tanto. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.